Mkazi wa nzeru angasiye kalata mapita kuyenda. Kodi inu paziko amene amasiya kalata ni ndani? Okupha ozipha. Mwina munthu sangale kuti anaona anthu amene sakuziwika. Lero kungondipeza ndikucheza ndi nzanga kufikira kundimwalira. Funso. Pamene mmakambirana ndi nzanu, zina lawa munalitchula? Bwanji tingopeza lola. Yayi, funso ndiona zina lawa munalitchula simunalitchula? Ndimene nduna kuti bwanji tikanangopeza loya. Pepani, ndipepani. Nditi ndipepani. Ndinothana nawo. Umandiziwa ine? Umandiziwa ine? Umandiziwa ine? Takhulukeni azanu. Iwe chisiru kwambiri wangu. Iwe galu kwambiri. Mwananga, ndisakubisire. Ine ndiye mekadi kooneka udandaula. Mwana wanga inetu ndine munthu wamkulu. Ndimakumana ndizokumana kumana. Udindo umene munandipasa muzi muno ndimakumana nazo. Ndimakumana ndi anthu abwino. Ndikumane ndi anthu amisala. Ndikumane ndi anthu afolya. Ndikumane ndi anthu amowa. Achina gututu. Ndi anthu abwino bwino. Achina Jameson mwa. Achina Jameson ndi abwino bwino. Onsewo ali mwa ine. Ndiye munthu sungagwire iya. Koma bwanji osamausa kwa bambo achana zothandizirani wona. Nda. Agiring'ande nanganokhanoka. Iya nangagiring'ande ndi mfumu. Iya kungowauza azothandiza mwina maganizo yanu zizipevukidwako. Amwene zanga ndizanga basi. Ine patali amandithandizabe. Komano sinimafuna kungotenga udindo wonse ndikumpasa. Iyayi. Patali amandithandiza. Muzowa yani muzikasuntha yopuma pena. Kumene zoti pano sindikuweruza milandu kusabwere anthu kupuma. Sizingatheke. Munthu wabwera ndi dandaulo lako unene kuti ndipume. Kupuma kwache ndikungobwera kuno kuti izi zitu kuti zikhale mwakuti ndikachape ubongo. Kuteko ine kubwera kunoko ndati undipase tukahafu very much. Chabwino. Ndichape ubongo wanga. Inu simunalakwise. Mwina kuti kucheza mukupuma. Ndikatero majaka monga anoso pano. Ndakumvani. Mwana iwe bwana tu kupangisa zona zoti mukudandaula chani chani. Saziwa zona zoti ine ndimakumana nazo ine. Zoti zina zinthu kumati nayo kuti koma izizi ndiye ndiziyambira pati. Koma anthu pokusankha kuti ukhale mfumu umakhala zokuti iyayi akudalira. Ndiye nditero ndikakumane zakuntulu iyayi zamudzi iyayi. Ayi. Mazikoma. Kachita kuoneka kuti kali bwino. Masura bwanji mata? Nasura, kainu. Weruka? Basi. Okay. Zipenda huko koma? Okay. Okay. Madam. Yes. Mazilanga liwe. Walija? Mazilanga liwe. Kwani wewe ni nkhuku kapena ndiwe baka? Kuruzikana yote mazila ako ali kuti wewe ni nkhuku kapena baka? Ndisina mazamu ndibasa masomo. Ndichifukwa ndi mana ulimbikire sukulu, uzayambe ntchito, uzatha uzigulira wekha zimene ukufuna. Osakhala madalira kuti ine ndikathamake ndizigulira kuti chani. Ila masambe. Inu zijani? Kumalipikira sukulu. Tikamakuuza ndikulipikira sukulu mbona kazi kupangira ndi nkhanza. Ndizo mufuna ndiwo zankhwiro kwa makobiri mulipo. Iwe Duncan! Iwe! Iwe! Iwe mama! Usabwera sukulu wangu! Iwe chisiru kwambiri fiti! Kadi Duncan mara ndibwera kumene. Okay! Kwa hiyo mutu mwako zimaenda zinthu. Mutu mwako zimaenda zinthu. Okay. All right. Iwe zono ngatremazi mundiwe iwe ngatremazi. Okay. All right. Koma ngati uli ufiti lero ndeti kugwira wewe. Tione sana. Bwera undipeza pakomo. Tione sana uone. Tione sana. Imabombo kabela ngati nanopita kutiko. Kumaso kali kumimba kwa ngumbi. Ine kati babu wako. Pano moyo sikuponda panopo. Uyerekeze kubwera kuno kuona. Ndibwera. Isiru kwambiri. Ine ndibwera. Nopusa kwambiri. Kutia mazi mundiwo. Iwe zole iwe. Sha. Mwana mimi chani ufiti chani. Yakugereza zotani. Mwananga. Anthu amuzi munosokusausa koma. Ndikukuza. Chilichonse kwa mfumukasi. Chilichonse kwa mfumukasi. Anthu sangathe kungokambirana. Ine chimandidabwisa wachiziwa unye namoyo. Anthu amozi. Abanja limozi. Uyu kubereka uyu kubereka. Ana akangokhulana kudana mpaka na kwako. Kwa mfumu. Osakamera pamuzi pomwe. Anthu ena anangozoloweratu basi tu kumangokhala pabwalo. Unakutopesani basi. Pabwalo basi. Unakutopesani. Kwa mfumu tikakambe basi ziyankhulana zawo pamene paja. Iwe uyu si m'bale wako uyu. Mukufikisana kuno simukakhale pasi ndikukambirana nkhani ndikuti. Anthu ofuna kutopesa munthu. Yetu Moti munthu amusiye azipuma. Munthu kuti amusiye apume ayi. Ine nanenso ndimafuna tu. Zimafunika. Ndiye kuti ndikati ndipume ndiye kuti ndipite tu ndikakhale kwa mwananga. Ndikanchezere. Obwaso mene umpeza zambiri. Pano panali mulandu wakuti. Pano tupabwera uje mwakuti. Pano tupali mwakuti mwakuti. Yetu. Ndenkhani yache. Ndiye izi ukamazipanga zinthu zinazi. Ukununkhiratu. Nde ukazingira. Akunduna jawo bwalenga zili kubuka mafiki. Komano chinaso chimene ndikulandayo. Kadera tokaza chetu. Wachiziwa toti kaza wachoka. Mkazi ache wachoka. Ati wapita kwa tauni. Ukayamba ntchito ya nyumba. Kwasiyana ndi bambo. Bwanja basi. Ndendati basi ndichisankho chache wasankha iyi. Mwina mavuto amakumana nawo ndiye pena ngati makumana nawo mavuto. Akanakambirana ngati pale mavuto. Akadya chamaisa zati kusaka kudanya akanakambirana. Kuti apadera. Akazi ena atupena pake tu. Kumata kwamvetsati. Hayi komabe zaenda. Zaenda bwanji apita uko apadera asala ukhandiana iwo ali mtauni ndipo pamene zaenda bwanji. Iya zaenda pamene. Zaenda bwanji. Kodi. Ulimeza tawi ja umaenda nao. Kodi tu Mulungu tu mwaisama ngouponya tu ndikuti inu muzamuona Mulungu akubwera ndikuza kupasani mwa. Mulungu ali ni njira zake tu zozerera. Iwe paderayo. Kupita kwa padera ako basi. Ndikafika bwanja mimi jai mwanga ngofika. Kuti chano samapanga kuti inu mamuna ni mamuna iyi. Mamuna ndi mwana. Ngofika ako ine kufika basi. Ria Habari. Zuwa. Ayani pasa wanga. Naswera kai. Nditu. Ndipase ni Bibali lwa mfumu. Ndikatoka joint. Ndimakhala lonse. Koma kunyumba kwa bwino? Kwa bwino. Kaya kunyumba. Ayi kwa bwino. Awali bwanja apangoli. Sati apangoli. Ati atenga kuti zina. Ati atenga kuje ku Jones. Ku Jones. Ya. Akazapita Tanzania. Ije kuti amene zakhala makufuli. Akazapita Joburg. Ije kuti basi tu Mandela. Eti mvula ikudula malire. Mvula ikudula malire. Zimayenda tu choncho. Inu apadera. Inu simunaone inu mvula kuti mvula yavumba kulekezera pali inu. Ife pali ife pano kukhala kuti kulizuwa. Zimachitika. Inde kwathu kwa maganiza ku inapanga zimenezo. Kugo kwa maganiza mwakavonye mosagwa. Kugo mwanga mwanimu mama ndini mumaya. Kati akuti mvula je ikuenda bwanji. Ya majandi ya njomba ndati ya njomba kusewera ninda. Pepani ndo afumu. Ine nimangopanga choncho. Ine nimalowa. Nangati chikapungula choncho umakhanga tiwachoka fungu. Sumanukira. Koma umakhanga tiwauluka. Ni Petro wauluka. Baby, baby. Baby. Baby, baby. Nangomera mau. Nangomera mau. Nati baby, baby alikuwa na moyo. Ndilikuno. Mutani. Mukutani. Yaani ni mamuona huyu. Namuenda nipase komoni ningodusa. Semo kumwa. Ai. Ai ine sukungotenga basuka mwena unyo. Basi. Tuineso tupaja tu aisiti. Tizipita kunyumba. Tizipita kunyumba. Namoyo. Ine ndizipita. Tatokoza tunendoza tona. Padera. Ine ndiye ndikupita. Munakula mwonga. Ine. Ai sinagula. Oho. Tona. Tona. Ndikandu ino jo ndikama kunyumba. Mafuna mugulu. Kuti ndikama kunyumba. Chabwino. Namoyo uyu ndo wabwanji kodu. Kumene 800. 800. Ali 800. Ndibweresa, don't worry. Ilingane the pangolini. Pachokazako pali malo. Baby baby. Baby. Iwe uli bwino? Kai. Ndili bwino. Baby baby. Namoyo. Tonala, mwende bwino. Baby. Baby baby. Baby. Baby baby. Kuli kumujangana kwambiri bwana. Ai basi. Bwana. Kuti ndingoganiso ndangopara kasama mapita ndiyenda ndangodandala kuti koma anthu ena samatazinduka mbiyana bwana. Ndezimene zoto zikanizera chisoni. Osamvera chisoni agilingana yaduwa ngati ili juice. Avala juice. Kati mwe jacket juice. Ikanizera chisoni. Ndikhala bwino nene ndikuzidziwa china chilichonse. Ndisiye. Pabisa madandaula. Ine ngati ndikwanga ndikwathu. Nyumba iyi ndi yanga. Mukanangolowa tate tilowe. Mowani basi. Welcome people basi. Welcome people. Welcome people basi. Shikani basi. Shika. Kala ni. Sopano soma asegulira awa paja pachipaja. Falai. Falai. Ndikulankhula ndiwe. Awa abwera pajapo ayamba kugogoda kalekale. Soma asegulira chifukwa chani? Kodi zimakhala ndi ufulu. Amene amakhala ndi ufulu ndi ndani? Oluti wina akasegula, wina ndikugogoda. Maisa ndi amene ali m'nyumba. Ndiye ndikuti soma asegulira chifukwa chani? Kugogoda soma. Lero ine sinazuke zoti ndikuza kulandira ine wamsa. Mukuona sokuti ndimwatiyo toyambana ndine niya. Oho. Okay, tisachedwepo. Kodi mwabwerera nkhani? Ineyo ndabwera ndi akazangawo. Tabwera choyambirira tikuthokoze. Sarai. Ma. Undimvesere bwa. Tili limodzi, sili limodzi? Yena. Okay. Ndabwera ine ndakazangawo. Choyambirira tikuthokoza, ndinachokapo ndinapita ku South Africa, sindinakhale pansi kukambirana nkhani za business. Ndiye poyambirira ndikuthokoze kuti business waiyendesa bwino kufika siku la lero, ndikuti ziko simomwe mamayi wamvayi. Kachiwiri ndikufuna ndinene kuti manager Morrison. Aya, wandimva ndamaliza? Ndangoti manager Mene Morrison. Munalankhulira mujatu ndimakumvani. Onaseka maso sikuti. Bwanji undisiye ndimalize? Bwanji undisiye ndimalize? Ndiye chachiwiri ndikuti manager Morrison si manager wa ine, nnamulemba c chilichonse chimene ndingamuuze sakundimvera. Now ineyo ngati Giling'ande, Mr Shoprite, the pangolini original, mwini wacho wa Shoprite, ndikufuna kuti ndilembe manager wanga apa. Wako Morrison yo uwona kuti upanga naye bwanji. Undimvesesa simomwe mamayi mwandimva, eh? Ndiye ababa mwachilule ndizona business ndathokoza ikuyenda bwino. Ndiye apa ndikubweresapo manager wanga amene ndikumulemba ine mwini wacho wa Shoprite, Giling'ande, Mr Shoprite, the pangolini original, ndikubweretsa manager wanga. Kuti zimene mafuna kundiuza. Yes. Mwamaliza? Ndamaliza. Mr Pangolini cha mwati Pangolini chananko? Iwe sundiziwa? Nickname mwazipasa kuti. Giling'ande ndi ndani? Giling'ande? Giling'ande ndinu ka. Mr Shoprite ndi ndani? Mr Shoprite ndinu and I am Miss Shoprite. Oho. Ehe, ndiye ndikuyankheni. It has taken a lot kuna kuti Shoprite imeneyoyo ifike pamene muzindiyang'ana ine masa mukundiuza ineyo kuti Shoprite imeneyoyo ifike pamenepo. It has taken a really hectic time. You will not come here kumasandiuza ine, hey, ndikukatenga ndipasi ndikalemba manager wina. Takhala chete, ndikuyankhula. Ndikatenga manager wina ndimuyike mu shop. Ndimafuna ndikuuze nankolo kunena kuti that alone, it is impossible. Pitani mukafune malo anu ena uko, mukaseguleko Shoprite ina, mukalemba accountant manager, mukalemba marketing manager, mukalemba business manager, mukalemba mamanager zonse kana ndi 50 amene mukuwafunawo mukhoza kukalemba kumeko. This Shoprite, and I repeat, This one belongs to Miss Shoprite, Akafarai. So ngati muli ndi zina zoti mukhoza kundiuza zoti zikhoza kuyika sense munthu mwanga, talk now, talk, uncle, talk. Chizungu kuti cha? Chizungu kuti cha? Let me drink my tea. Kuti chani? Kuti cha? Farai, umazo ndi wopusa kwambiri, umazo ndi wopusa kwambiri. Ukusera umaziwa kuti ndi wopusa? Oh. Of course ndikudziwa kuna kuti kupusa kumene mukunenako. Farai. Mwanjira ina mukufuna munene kuti koma mzukulu wanga ndi wochenjera. Kuteko munagwirizana ndi akazi anu aja, tipite kumeneko tikamuuze Farai tilemba manager wathu, ndicholinga chonena kuti muzindidyera. Akazanga achati awali apo. Farai, alright, akazanga. Apita, koma ndimafuna ndikuuze. Ndimakupasa ulemu. Chete kaye. Ndimakupasa ulemu. Ndiyankhule kaye. Chifukwa choti akazanga nali apo. Ndiyankhule kaye. Ulankhule kuti chani? Uncle, ndiyankhule ine. Ndikuuze. Ndiyankhule panopa. Wamva? Ndiyankhule ineyo. Alright, okay. Amene mukunena kuti manager mukufuna mumulembe. Okay. Pakhomo pano satani. Alright. Abwerapo chifukwa manager ndi Morrison. Ine ndikudziwa kuna kuti inuyo mumadana ndi Morrison chifukwa amakukaniza ndalama. Okay. Palibe kutenga ndalama ina iliyonse kukapasa mfumukazi. Never. Alright. Not when my eyes are Okay, looking. No. okay. Mpanga kunena kwambiri. Ndiye iweyo ngati uli mpanga wa ine, mzukulu wa ine, nyumba ino okukhala ino ngati ili yanga, manager wakoyo ngati amakhala pano, ndipo Shoprite yo ngati ili ya ine, Mr Giling'ande, ndiye ndikuwuzire tiosati. Point of correction. Ndeteka. Point of correction. Iwe ukuchoka pano. Uncle. Ukuchoka pano. Point of correction. Ushoprite. Remember this house. Ndikukuuza. Abambo anga aine. This Yamene house anamanga nyumba ino. This house Ndikuzakutengani. This house kuti Sindikuchoka ine This pano. house kuti Mukafune kwa Kasuma. Oho. Kodi Farai wandiwala? Chani. Wandiwala Farai? Chani. Farai wandiwala? Manja ndi matatu. Farai wandiwala? Yamanja ndi matatu. Ndikuwuzire tu Farai. Yakolo. Farai. Musaone ngati mene munapita ku Juve Farai. kuti mbuyo uno. Farai. Ine ndinasi. Farai. I'm not less Farai. Ine zopusa ndi madana nazo. Farai. Iya, Farai, iya. usali- Nani kuti ayi? Iwe zausiku zawo. Wa. Zopusa zako zenyewe. Panopa tisakuone manager wako Yesu Samoei. Ndikupita. Mwauponda, mwauponda. Ulephera kugwira ntchito ku Juve, kumabwera kuno kuti ndilemba manager, ndilemba manager uno. Taroa sina segment. Ni ndani kodi? Ndani? Tasekula ndabwera. Ine. Ah. Kadekera. Ndani sana jiki. Mangu limagona. Iya. Eh. Hakutente. Oh. Inakhaba ndilile mpepo. Kwa mwaswera. Wagona ndi nyamatai. Ah, wagona. Wagona. Mwaswera bwanji. Taswera gai. Taswera. Eh. Saka kwamba ali bwanji. Eh, ana moyo usiku nomkautepa kwa. Iya, anokufusa Ila pabwino. Awo. Eh. Hey, okay. Hey, ine ndati ndikaende abale anthu aja. Ndinangomva. Kuti mayi anachoka. Eh, abale ine. So sizinaende tikwasiyana. Hayi basi. Mungu mmene anakonzera. Anaganiza kuti sanaganize bwino kwati iwo unachilungamo. Hayi. Eh, sizinaende. Hayi. Sana werenge mawa Bible. Eh, Pajama ndi munthu anafera nkhosi. eh. Nkhosa zinatayika kumayena alolera kuti kulisiya zano kasakasa kukayang'ana imodzi. Lero aisiya imodzi japasakasa achokapo. Babani kwa musadandaule kwambiri. Hayi. Musadandaule. Chonse chimachitika nthawi yake. Usadandaule kwambiri. Eh. Chinanso mmene ndabwerera. Vandiuza zoti mukhale mufuna chinthu china chake. Eh. Ine ndilipo usadandaula kuba uzandiuza. Kana moyo ukufunika chakuti. Achoka. Sangakombota walibe munthu amayi zimavuta bezina. Ah. Ja. Ukatutenganize mawingi. Yes, singadepeleze manguza Ngakuzozola zangazani. Neza chaba. Pasi munhu nokha nanga na muzivurike ndilipo nazo. Sei, niziuza ndiuza. Eh. Oloso kwa munthu afuna lero. Tagona kokulu. Ndachoka. Ah, ndiuza. Ole kuti. Agonoko. Ah, ndinalizona. Kuno Uzikula. Ah, inu ndi munthu wabwino kwambiri sana. Kuchoka mama wewe. Ntakubula bwino. Nongaika. Ntakubula bwino laboso palikonzeka. Ndani. Ah. Nemwaka. Ziliselewula. Andinalizona. Abade, sai tunalizona. Ngati niyo mulibe nazo vuto. Igona ngaliso vuto. Mpaka na mamawo. Pepe. Ah ah. Pepe. Iwe tu. Bwanji. Eh. Muonekano wako. Wapona. Eh. Kabisa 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 wakona. Kumata ina ana tuloyinje. Eh. Pachata ana ni mzimu. Eh, mzimu wanautenga. Ndio wabuya kuza usiku. Wasuka. Eh. Uchoke mama. Achoka. Ndiye noli mama. Ndakumva ni. Ndakumva. Ndama ibwe mama. Ibwera. Bana kula sugar. Ibwera. Musamtusile mwana. Ai. Mwana akugona. Tikumana mama basi. Eh. Ibwe bana bwa usiku. Eh, ai. Ai, tionana. Mumu mpaka nakulonjerera mpaka na usiku momwe. Chimakhala chili chani. Thank you. inu. Bwanji sichikuta ndiye. Hayi. Awa muno yofika ndifungo. Ya yupi chani. Ubeka fungu la chani. Misa nanga mama ni mapanga ma exercise. Ndiye mwana fukuta. Yini kwani ndavala ndiye ngomaliza basi. Basi iya mama adu ni mara banga ma exercise ndiye mwana tu. Adu bwera sinjedwa. Bwera sinjedwa. Ah, iwere. Sema wombu kaka. Maswera? Mama watu. Ndiye mupira school. Okay. Ere no uje Duncan omona mwanangu. Duncan? No, sina muone. Sina muone. Right. Ukakumana naye ukamwona, umuuze kuli kunyumba kwanga za poni. Ndiye mtamba bodi nyani. Iya hii dango ko mesa menda limosi. Na hizo simba kwenda 222. Ndiye umuuze kuti bambu yako adali pano aurasa za kuona. Tamva ndakuuza. Next. Tiwale abale. Nakamkana soka munthu panyuma. Taganiza. Ine ndilipo. Ine ngokani ndeka. Hayi inoka inendeka. Mundizwa kale so ndikuzwa ni. Ungopiriza tina. Mapira chero muzi kalamba muli noka ine sondiza kalamba. Maona. Akazi kuti singa kuti kuti yawo. Kutana bwana. Wagaliza kwa. Solo bwanjisu. Ukubwereraso bwanji. Mwachedwa kale ndiye mukubwereraso. Ufuna jani? Mfano kuze na baba ukuri mungatikupeza nkazi wina koma mutsama mubwerese pano. Iwe zipita kufuka. Kwani uganiza? Ndipeze nkazi usiku. Namoyo. Ndili hapo anthu amalako anapompa pompa. Atawapo kani? Namoyo. Nawoso nditi zikamwe kuti. Ndimamva anthu akulankhulana pano, malankhulana ndatayini. Akulankhulana ndimire chile, ine kumayimire uko. Kufika pano aso.